Ӗнер Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пресс-конференци ирттерчӗ. Мускавра пӗр харӑс 1200 журналист пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те. Калаҫӑва Раҫҫей Президенчӗ цифрӑсен тишкерӗвӗнчен пуҫларӗ, унтан журналистсен ыйтӑвӗсем патне куҫрӗ. Пресс-конференци тӑватӑ сехет те 30 минута тӑсӑлчӗ, пурӗ 53 ыйту пулчӗ. Журналистсем Владимир Путинран ют ҫӗршывра пурӑнакансене Раҫҫей ачисене усрава илме чарасси пирки, правительствӑри отставкӑсем, ҫут тӗнче пӗтни ҫинчен ыйтса пӗлчӗҫ. Жерар Депардьен Раҫҫей паспорчӗ пур-и тесе те кӑсӑкланчӗҫ. Журналистсем темиҫе хутчен те ҫӗршывра йышӑнакан Дима Яковлев саккунӗ патне таврӑнчӗҫ, пӗр ыйту та хуравсӑр юлмарӗ.